Langsun lang nam nangchevoi-et. Ilitum an kimung abang ke chesik lo. An kimung abang beben. An kimung thekpik abang lo labang ke. Si sang thorpo. Lapen lapu latum risomar banghini do. Latum ta langsok sele lipikpik lo. Kelvin pen Sarklim arje ta langmepikpik lo, latum ke sele li chitchit lang. Lapusi nelitum kuchuk toilok lo. Anke lapu abang ke an kimung thekpik abang lo lake. Hala non theng itum abang ke arje ta mepik lata. Nanglitum tovar Tithi Barua along chetonglo pulote lata vacancy dolang, nanglitum chokpus ta choklang. Arje ta mesen lang. Lapu banghini atum ta lo, pen la an kimung kethekpik abang lo, deben. An kimung aphansi non itum chesik lo, dak an kimung ko. Langpong ta langpong aling ali, an kimung aphan ta sitin alangpong imung no. Jongsi pharchodet pulote lake ning hak ko ko no. Lasi pharcho ma pharchoche ma ke nim nei, angnim men sa ching angnim ason di. La. Okay. Deben lo. An kimung aphansi itum ekdom chesik chedang bomlo. Posaro juki ateng lo, hang jo hang hai lo. Inut kedeng dap dojo hekte lo. Risomar atum abang ke a-girlfriend aphan pachepaklang aphan same ekdom kachesik pat lo. Neli ke sarmar lo pusi neli ke lahai tension ave. Non la an langpong ke-ot abang ta la ta ningve lote a-girlfriend aphan status che-update ji abang lo. Deben an kimung thekpik. Non alomso ti. Hak-ok ta dolang. Hak-ok nangthan oi kumarli. Okay. Ok chamo. Kelvin. Lake ok hak-ok kimung pachumi thekpik abang lo. An kimung. Lason henlo lo thor lo. Thekthedei nang nak bo nangtum. Latum ha langpong thapdetlo de non abang ke lang papleng nangpo. Lang papleng nangpo. Nelitum inglong asor pusi, inglong lulok lo ke anta, luru, luru apak kethu susu kali yo. Ekdom an kimung kethor, lapen thak-ok kimung aphan tame lalo nelitum ke-enji. Luru ke an mung ilo pute nemphu ta nemphu thektik lo. Arleng ong lang pulang ke, arpum lo ya ke menme. Son ali, ongsa. Pakum jon jon. Pakum jon jon nai. Arleng ong de menme. Kongkhom mung ke nang bo arleng do ke. Kongkhom pongpi la, kene te mung de na. Lagi pangbuya lo de ha. Dang tham hai. Alang la theng isi le ta. Arleng ong de menme. Menme lo ke. Charli no, charli no. An kimung ke mo ta pu karchung klok ya ke menme lapu sapu thi jon dom jon ya nei. Inglong asor pusi dung an ta mung thek. Pen ke luru lochi, luru lapen lorop lochi na ju ke-ensi nelitum kethe apot. An kimung thek nai non an kimung aphansi kenelo. Arlong along karchung ta kelang meso kali. An kimung arjon ta mepik lo. Nane pong mong nang dei.